Mae'n bosib mae canu ac adrodd mae rhywun yn cysylltu efo Eisteddfod bennar, ond yn y babell dawel yma, mae yna bosib gwerthfawrogi y celfyddydau gweledol. A dyn ni'n byw mewn wlad brydferth ofnadwy, sef mae hwnna'n bach gweledol. Felly ni angen ei mwy o hynna. Nes i roed ni ymadrodd ac canu, fel dwi'n dweud, ond nes i mwynhau'r prynhawniau hynny yn peintio ar yr ysgol. Neu hwyl yn ben y plant yn cael trafferth neu lluniau dwylo, achos o'n i'n cael ddim trafferth neu. Ond, mi o'n i braidd yn un am mynd dros y llinellau, a mi fysa'r athrawes yn dweud, bedwyr, mae'r droenio yn dda iawn, ond mae'r peintio yn ble. Ond y sicr, roedd y cyfle cynnar na i gael cystadlu yn ebyn plant eraill y Gymru yn ei gwerthfawr iawn. So, heb further ado, dwi'n meddwl beth hynna'n Gymraeg, heb mwy o ado, dwi'n mynd i ddadarchyddiad gwaith Nia Wyn Williams, nath ennill y Fedal Gelf. Mae Nia wedi helpu, os dwi'n eisiau. A wedyn ymlaen at Judith Musker sydd wedi ennill Ysgoloriaeth. So mae hi'n di helpu gobeithio wedi ddadl gweithio. Cyn i mi gyhoeddi bod y babell yma'n agored, yn swyddogol, a chi bod yma'n answyddogol tan hyn. Gawn ni jyst rhoi cymeradwyaeth i Judith a Nia Wyn. So, gai gyhoeddi bod y babell gael y fferth yn agored.